بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي تنزه عن الساتر والحجاب، وظهر في كل شيء لذوي الألباب. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، الملك الوهاب. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله الأواب. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الحاكم بالعدل والصواب، وعلى آله وصحبه وذريته إلى يوم المآب. صلاة وسلاما دائمين متلازمين إلى يوم الحساب. أما بعد. Yang kita hormati dan kita cintai para habaib dan alim ulama, para muhibbin, hadirin, hadirat, rahimakumullah. Alhamdulillah, segala puji bagi Allah atas anugerah yang selalu dilimpahkan kepada kita. Salawat dan salam kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan kepada para sahabat, zuriat, dan pengikut beliau sampai hari akhir. الحكمة الثالثة والثلاثون من الحكم العطائية. قال الإمام أحمد بن عطاء الله السكندري رحمه الله ونفعنا بعلومه. Hikmah yang ke-33 dari Al-Hikam Al-Athaiyah. Berkata Imam Ahmad bin Athaillah As-Sakandari rahimahullah, الحق ليس بمحجوب عنك، إنما المحجوب أنت عن النظر إليه. إذ لو حجبه شيء لستره ما حجبه، ولو كان له ساتر لكان لوجوده حاصر، وكل حاصر لشيء فهو له قاهر، وهو القاهر فوق عباده. Yang artinya, hikmah ke-33. Bermula Tuhan kita, Allah Subhanahu wa Ta'ala, tidaklah Dia terdinding daripada engkau. Hanya saja yang terdinding itu adalah engkau daripada memandang kepada-Nya. Karena jikalau mendinding akan Allah oleh sesuatu, niscaya menutupi akan Allah oleh sesuatu yang mendinding Dia. Jikalau ada bagi Allah sesuatu yang menutupi, niscaya bagi adanya Allah itu ada yang membatasi. Dan tiap-tiap yang membatasi bagi sesuatu, maka yang membatasi itu bagi yang dibatasi menguasai, mengalahkan. Sedangkan Allah Maha Mengalahkan di atas hamba-hamba-Nya. Para muhibbin rahimakumullah, itulah kurang lebihnya terjemah daripada hikmah yang ke-33. Maksudnya adalah, يستحيل في حقه تعالى الحجاب، فلا شيء يحجبه، لأنه أكبر كل شيء وأظهر كل شيء. Mustahil artinya tidak diterima akal. Pada hak Allah Ta'ala itu hijab, dinding. Maka tidak ada sesuatu yang bisa mendinding Allah. Kadada nang kawa mendinding Allah. Jadi mustahil Allah Ta'ala itu terdinding oleh sesuatu sehingga tidak bisa dilihat dengan mata hati kita. Kenapa Tuhan Allah Subhanahu wa Ta'ala itu tidak bisa didinding, ditutupi oleh sesuatu? Karena Allah itu paling besar sesuatu dan paling nampak sesuatu. Allah itu maha besar. Selain daripada Allah itu kecil. Maulah nang kecil ini melindungi lawan yang maha besar. Kan mustahil. Sesuatu yang nampak, yang jelas, itu kada akan bisa didinding, ditutupi oleh sesuatu yang samar, yang kada jelas. Wa idza lam tarahu wa huwa akbaru wa azharu min kulli syai, fa syai'un fika yahjubuka an musyahadatihi. Apabila mata hati engkau itu tidak melihat Allah, padahal Allah itu paling besar sesuatu, Allah itu paling nampak dari segala sesuatu. Apabila mata hati kita tidak bisa melihatnya, maka berarti ada sesuatu pada engkau yang mendinding engkau daripada menyaksikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Berarti masalah ini pada kita. Allah Ta'ala itu maha nampak. Allah Ta'ala itu maha besar. Di mana pun kita berpaling, di sana Allah. Tetapi kita kada melihat. Berarti yang punya masalah ini kita. Kita nang bermasalah. Mata kita. Urang samun malihat, uma baiknya jar urang nitu. Kita kada malihat. Berarti kita nang masalah ini. Nah, apakah sebabnya kita itu tidak bisa musyahadah kepada Allah? Apa sebabnya kita ini kada bisa ingat lawan Allah? Kadang-kadang kita di hadapan Baitullah, ya tu kada ingat lawan Allah. Padahal nang di hadapan kita ini adalah Baitullah. Amun di pasar kada ingat karena raminya urang, sibuknya urang. Lalu kita kada ingat lawan Allah. Ini kadang-kadang kita rahatan sembahyang, rahatan membaca kalam Allah Al-Quran, membaca Tabarak nih, imbah magrib, membaca Yasin, kita kada ingat lawan Allah. Nah, ini berarti di dalam diri kita ini ada penyakit, ada sesuatu yang menyebabkan kita kada bisa ingat, kada bisa musyahadah kepada Allah. Nah, wa idza lam tarahu wa huwa akbaru wa azharu min kulli syai, fa syai'un fika yahjubuk an musyahadatihi. Bila mata hati engkau tidak bisa melihat Allah, padahal Allah itu maha besar, Allah itu maha nampak dari tiap-tiap sesuatu, maka ada sesuatu pada diri engkau yang mendinding engkau daripada memandang atau musyahadah kepada Allah. Nah, para muhibbin rahimakumullah, di dalam sembahyang, berapa kali kita diperintahkan untuk melafazkan Allahu Akbar? Berapa kali? Mulai nang wajib sampai nang sunat. Nah, tujuannya apa? Tujuannya supaya kita ini ingat bahwa yang maha besar itu Allah. Yang perlu diingat itu adalah Allah. Yang perlu ditakuti itu adalah Allah. Yang perlu diharap itu adalah Allah. Begitu kita hendak berdiri, siap menghadap kiblat, kita disuruh Allahu Akbar. Nah, Allah Maha Besar. Artinya apa? Supaya mulai kita ucap Allahu Akbar itu, nang lain ini hilangan karena halus-halus. Setiap kali kita berhadapan dengan nang besar, ada nang halus-halus, nah halus tuh kada kelihatan lagi. Nah, makanya disuruh Allahu Akbar. Handak ruku. Supaya ruku kita ini bujur-bujur kepada Allah. Jangan sampai di dalam ruku itu ada hati kita selain Allah. Disuruh pulang kita Allahu Akbar, hanyar ruku. Nah, jadi ini merupakan peringatan-peringatan, tanbihat, agar kita selalu memandang, selalu mengingat yang memang berhak untuk diingat. Karena itu yang maha besar, yang maha nampak. Nah, apabila kita sudah mengakui Allahu Akbar, Allah itu maha besar, sudah meyakini Allah itu maha nampak, Allah itu sangat jelas, tapi kita kada bisa, nah, melihatnya, kada bisa mengingatnya, berarti ada penyakit di dalam diri kita yang wajib kita hilangkan penyakit itu. Yang wajib kita tinggalkan penyakit itu. Nah, apa penyakitnya sehingga kita ini kada bisa musyahadah lawan Allah? Disebutkan oleh Imam Ahmad Ibnu Athaillah di dalam hikmah yang berikutnya. Al-Hikmatur Rabi'atu wassalasun. Ini hikmah yang ke-34 ini menjelaskan kepada kita penyakit yang menyebabkan kita selalu lupa kepada Allah. Ukhruj min awsafi basyariyatik an kulli wasfin munaqidin li'ubudiyatik litakuna linida'il haqqi mujiba wa min hadratihi qariba. Keluarlah engkau dari sifat-sifat kemanusiaan engkau, dari tiap-tiap sifat yang bertentangan dengan kehambaan engkau, agar engkau bisa menyahut panggilan Tuhan dan bisa dekat kepada hadrat Tuhan. Nah, jadi ternyata yang menyebabkan kita ini kada bisa musyahadah kepada Allah, yang menyebabkan mata hati kita ini selalu terdinding daripada menyaksikan Allah, ternyata penyebabnya adalah sifat-sifat basyariah kita, sifat-sifat kemanusiaan kita yang bertentangan dengan kehambaan kita. Kan kita nih hamba, kita mengakui pada kita nih hamba. Tetapi sifat-sifat hamba itu kada kita hiraukan dalam diri. Kita mengakui hamba, tetapi kita kada memperhatikan apa sebenarnya yang dilakukan seorang hamba itu. Nah, maksud daripada hikmah yang ke-34 ini adalah khalli qalbak anis sifatil mazmumah al-bahimiyyati was-sabu'iyyati was-syaitaniyati war-rabbaniyah wa halliha bi sifatil ubudiyah yuksyaf lakal hijab alladzi fik fatarallaha akbar wa azhara kulli syai. Bersihkan hati engkau dari sifat yang tercela. Baik sifat kebinatangan, sifat kebuasan, Sifat syaitan, sifat ketuhanan nang ada dalam hati kita itu mesti dihilangkan. Karena itu yang menghalangi kita daripada musyahadah. Itu yang menyebabkan kita ini lupa kepada Allah. Lupa kepada Allah. Padahal kita berada di tempat yang semestinya Allah sangat jelas. Dan perhiasilah hati itu dengan sifat-sifat kehambaan. Niscaya dibukakan bagi engkau dinding yang ada pada engkau, sehingga engkau bisa melihat Allah itu maha besar, Allah itu maha nampak daripada segala sesuatu. Jadi hijabnya ini, dindingnya ini pada diri kita. Selama hijab itu kada kita hilangkan dari diri kita, apapun ilmu yang kita pelajari tetap kada akan bisa musyahadah kepada Allah. Tetap kada akan bisa khusyuk dalam menjalankan ibadah. Selama kita masih bersifat dengan sifat-sifat yang tercela itu. Ini masih ada hubungannya dengan hikmah yang ke-32 minggu dahulu. Ini telah disebutkan pada minggu dahulu bahwa yang utama bagi engkau itu adalah menghilangkan keaiban diri engkau. Itu yang utama. Amalan-amalan nang pacang bakaramat, amalan-amalan nang pacang sugih, amalan-amalan nang pacang dihormati orang, kada usah digawi kalau masih kita punya sifat-sifat yang tercela. Amalan handak masuk surga kada usah dibaca kalau masih ada pada diri kita sifat yang tercela. Cari amalan yang bisa menghilangkan sifat tercela itu. Sifat bahimiyah. Kita lahir ke dunia, seorang manusia ini disertai dengan empat sifat itu. Sifat kebinatangan, kebuasan, sifat syaitan, dan sifat ketuhanan. Keempat-empatnya ini mesti dibersihkan. Sifat bahimiyah itu macam apa? Kebinatangan itu. كقضاء شهوة البطن والفرج وما يتبعهما من حب الزينة وحب المال. Sifat kebinatangan yang ada pada diri kita ini adalah selalu ingin meluluskan syahwat perut dan syahwat kemaluan. Ini sifat kebinatangan. Nang jadi prioritasnya adalah makan dan kawin. Bahasa kitanya itu. Pikirannya nih makan lawan kawin. Nah, ini sifat kebinatangan yang menyebabkan kita kada kawa ingat lawan Tuhan. Dan sifat yang mengikuti makan dan kawin. Napa nang mengikuti? Pertama, kalau orang katuju makan itu pasti katuju lawan duit, karena kada kawa makan kada baduit. Bila orang katuju kawin itu katuju bahias, bahias parlu duit. Kawin tuh parlu bahias, nukar baju nang hanyar, nukar ini, nukar itu, baaksi supaya dilirik urang, supaya dikatujui urang, bahias, badandan, biaya mahal. Nah, parlu kepada duit. Nah, sifat itu nang maulah kita ini kada kawa bujur di dalam ibadah kita. Rahatan sambahyang nang dipikirakan, imbah ini kena aku makan napa? Nah, rahatan sambahyang. Imbah sambahyang nih. Ini imbah sambahyang nih kasaruan kayaknya nih. Napakah iwaknya di saruan nih? Dalam sambahyang mikirakan iwak di saruan nih napa? Nah, ini sifat kebinatangan. Nah, itu nang kita bujurakan. Jadi amun ada amalan-amalan nang supaya hilang, nang supaya bersih kita dari sifat kebinatangan, itu amalan nang perlu kita amalkan. Misalnya ada amalan bila kita baca ini, kita akan bisa mengendalikan nafsu kita. Nah, itu amalan nang paling bagus dibaca. Kada usah minta amalan nang ilmu laduni, kada usah. Kada usah minta amalan supaya doa mustajab, kada usah. Kada usah minta amalan supaya rajaki datang, kada usah. Selama dalam diri kita ada sifat yang tercela. Sifat kebuasan, kal ghadab, seperti marah. Marah tu buas. Sedikit-sedikit sari, sedikit-sedikit sari. Nah, urang nang panyarikan ini terdinding jua, kada akan bisa musyahadah kepada Allah. Kal ghadab wa adamir ra'fati war rahmah, ketiadaan sayang kepada makhluk Allah. Itu sifat kebuasan. Sifat syaitaniyah, kal hasadi, seperti dengki. Dengki ini sifat syaitan. Syaitan sangat dengki kepada kita karena kita ini adalah manusia yang diberi Allah macam-macam keistimewaan, dan inya selalu berusaha menghilangkan keistimewaan yang ada pada diri kita itu. Apalagi sifat syaitan itu idmaris su, menyembunyikan kejahatan di dalam dirinya. Syaitan tuh pikirannya supaya urang tuh ka neraka, itu aja. Nah, jadi pikiran syaitan itu supaya urang tuh masuk neraka, supaya urang itu maksiat. Nah, kalau dalam diri kita ini ada pikiran supaya urang itu kalah daripada kita, supaya urang itu rugi, kita nang untung, supaya urang itu sakit, kita nang nyaman. Nah, selama pikiran itu ada pada diri kita, berarti kita ini ada sifat syaitan. Sifat syaitan. Dan itu mendinding kita daripada ingat kepada Allah. Wa sifatur rabbaniyah, sifat ketuhanan itu apa? Sifat ketuhanan itu kal isti'la, seperti handak berkuasa. Nah, urang ini katuju handak jadi katua aja gawiannya. Bila kada jadi katua, inya mundur. Nah, kita bakumpulan di kampung nih. Inya handak jadi katua, diulah wakil, inya mundur. Ini sifat ketuhanan. Kan Tuhan tuh menguasai. Apalagi sifat ketuhanan, hubbul madah wassana. Urang ini katuju dipuji, diambung. Nah, bila dipuji, bila diambung, wah, sanang banar inya. Minum gin dibayariakannya. Hubbus sana. Bila dalam diri kita ini ada sifat macam itu, suka dipuji urang, apalagi mencari-cari pujian. Nah, itu sudah. Nah, jadi itu pendinding-pendinding kita nang maulah kita ini kusut. Baibadah kada kawa lawas. Datang pandudian, bulik pendahuluan. Datang pandudian, bulik balakas pendahuluan. Ini kanapa? Karena ada sifat-sifat nang tercela ini nah dalam hati. Nah, mun kita bailang ka rumah urang umpamanya. Bailang ka rumah urang, ampun rumah kada mau mahadapi. Ampun rumah kada mau mahadapi, apalagi nyurungi banyu kada mau. Mahadapi aja kada mau. Pasti pikiran kita napa? Handak lakas bulik aja tuh. Lakas bulik aja, napa urangnya kada mahadapi, banyunya kadada kaluar. Nah, kaya itu jua kita baibadat di majelis taklim, di masjid. Kalau Allah itu berpaling dengan kita, handak lakas tuh bulik. Kanapa? Ini ampunnya kada mahadapi. Nah, tapi kalau orang-orang yang dihadapi Allah, apalagi di tempat ibadah itu dijamu oleh Allah, nah, semalaman tahan duduk. Nah, karena orang ini dihadapi Allah, dijamu oleh Allah. Artinya bisa menyaksikan mata hatinya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan ini kebanyakan kita. Nangapa haja urusan kebaikan handak lakas tuntung. Bila urusan kebaikan pasti handak lakas tuntung. Model kada sanggup nitu menghadapi. Nah, kenapa? Karena Allah berpaling. Inya kada bisa melihat. Mata hatinya kada kuntak. Nah, karena terdinding oleh sifat-sifat nang kebinatangan nang berkuasa dalam diri kita. Nah, kemudian lagi sifat kehambaan. Nah, sifat kehambaan nang mustinya sifat kita tuh. Pertama, taat. Itu sifat seorang hamba. Mustinya taat kepada Allah, taat kepada hukum. Ini sifat seorang hamba. Apalagi sifat seorang hamba itu tawadhu. Itu sifat hamba, tawadhu. Apalagi sifat hamba ikhlas, berbuat itu untuk tuannya, beramal untuk Allah. Nasihat, ini sifat hamba. Nasihat ini artinya apa? Menghendaki agar kawan ini nyaman, agar kawan ini baik, agar kawan ini selamat. Itu nasihat. Itu sifat seorang hamba. Nah, bila sudah sifat-sifat kebinatangan, kebuasan, syaitan, sifat rabbaniyah itu sudah kita hilangkan dari diri kita, dan kita hiasi hati dengan sifat kehambaan kita, maka otomatis sudah kita bisa musyahadah kepada Allah. Musyahadah kepada Allah. Sembahyang kita memandang Allah. Ibadah kita membaca Quran memandang Allah. Maka akan kita temukan kenikmatan-kenikmatan ibadah, kelezatan-kelezatan ibadah. Fahinaidin tasduqu fi qaulika Allahu Akbar. Nah, maka pada ketika itu engkau menjadi orang yang jujur dalam perkataan engkau Allahu Akbar. Kita ini kada jujur banyak. Kita harus mengakui bahwa kita ini kada jujur, terutama kepada Allah. Terutama kepada Allah. Kita mengucap Allahu Akbar, nahap Allahu Akbarnya, beangkat tangan lagi. Tapi pada praktiknya kita kada menganggap Allah itu yang besar. Ada usaha kita yang maha besar, ada duit kita yang maha besar, jabatan kita nang kita agungkan mati-matian. Ini kada jujur dengan Allah. Dalam sembahyang, inna salati, sembahyang ulun, wa nusuki, ibadah ulun, wa mahyaya, hidup ulun, wa mamati, mati ulun, lillah, bagi Allah Rabbil Alamin. Nah, itu pengakuan dalam sembahyang. Jujurlah kita nitu, hidup kita ini untuk Allah. Jujurlah kita mati untuk Allah. Jujurlah kita beribadah untuk Allah. Nah, ini kebanyakan kita kada jujur. Nah, jadi istighfar permintaan ampun kita kepada Allah itu yang utama adalah kita minta ampun kepada Allah atas ketidakjujuran kita kepada Allah. Allah itu. Fahinaidin tasduqu fi qaulika Allahu Akbar, maka pada ketika itu engkau sudah bisa bersih hati dari sifat nang kada baik dan sudah berpakaian dengan sifat nang baik, pada ketika itu engkau bisa musyahadah kepada Allah, maka jujurlah engkau dalam perkataan engkau Allahu Akbar itu. Namun kita melihat nang besar itu nah, Lain kada kawa lagi, mestinya macam itu.